Kerap kachohang kesung ahut a-video abangke theklongle. La MLA Doctor Habe Teron aphan kipu kaningje, neliphan nangkipu alamthe neli rat aphan kepachini abangke nangthekdunlong dei. Labangke Messenger along vang set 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 set. Ne number nanghang set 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 titi dei. Kam alongsi do jo. Hey, side me jao. Kam klem jo neli an duty alongsi do. Ajahak gundagiri atum neliphan nangkether. Video chidelete non putem ta do. Ne video keselam ke kadeletji aphan ne keselam kali. Lapen ne kaphere ne okchumhur pen ne video selamle. Ako ne kaphere ne aron ta ave. Ako ne keheno le kepu ta kali. Habe Teron aphan ne laso video keselam pen ajahak atum a-power chepaklang. Messenger along nang-send set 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 set. Hala ne hospital along kedo, keso, kechelang, halahai video nangthekdunlongle ma nangtum. Okrangno pasi pasa keso kali, lasi neli kesung thektik, lasi neli kerap kachohang, halaso video along abangke nanglitum nangthekdunlongle. Lasi laso video pen ne lam reply pipo inut banghini atum aphan. Kedamtang ahut neli isi hini kethom phli pho bak do video bonai. Kedamtang a-video neli kebonai lalo je Doctor CM Tuliram Ronghang aphan neli kipudun alamthe aputhak ta inut banghini comment along neliphan nangpulo. Kesung ahut ke non chohang, halaso ke nangli kipu. Halaso ahut neli kipudam, kopi ahutsi neli kipulo, hala ta neli nangthanpo. Meghalaya border along, Karbi Anglong pen Meghalaya border along inut Timung asangho apran kedamjui. Lake longle hima hela longri, la nat nat adui ahoi alam aputhak along neli halaso ahut lamthe chepaklangdun lapen halaso ahut ne CM Tuliram Ronghang aphan pulo. Longle adui ahoi nanglitum chepakeng thekthe ajoinesi non ilitum Karbi atum apran dam nangrelo. Apran dam nangrelo pu ne halaso ahut kipudun, kechokche ke komatlo ante lake CM Tuliram Ronghang lo pu ne halaso ahut ne kipu. CM Tuliram Ronghang kechokche apotsi longle adui ahoi chepakeng kedet apotsi itum Karbi atum ajahak Karbi atum la lo ahima kedo atum, border kedo atum, Karbi Anglong pen Meghalaya border kedo atum apran dam nangrelo pu ne halaso ahut video bonai do dei. Halaso ahut neli CM Tuliram aphan pulo. Laso video isi lo. Lapen ako nangthanthupo, koson son ahutsi neli lahai video keselamdundun ma neli nangthanthupo. CM Tuliram Ronghang aphan neli kasorsa mate kipudun alamthe ke kasorsa ma, kesorsa o ma, ma kesorsa se o ma. Inut apran damjui tanglo Meghalaya border along ke Karbi Anglong pen Meghalaya border hu along je Meghalaya Khasi atum pen ili Karbi atum kachebohong, longle adui ahoi aputhak kachebohong. Halaso ahut avi aphi kibu atum ta dolo, apran kedam ta inut lo. Halaso ahut apotsi neli halaso video abangke kabonaidunde, la ekta video lo. Second abangke Kheroni Phelangpi along PGR VGR kachesong ahut inut Phangcho sangho alangli apran damjuilo. Halaso ahut ta neli lamthe isi ningjedunde. CM Tuliram Ronghang kechokche apotsi pini arni ta halaso Phangcho sangho ta apran damjuilo. Koson ne Phangcho men chitingnedetlo seta ne halaso ahut neli pulo. So Phangcho sangho apran dam ke CM Doctor Tuliram Ronghang kechokche ajoinelo pu ne halaso ahut video bonai. La isi lo. Lahai apotsi nanglitum neliphan nang-target. Kesung ahut abangke nangli kerap chohang. Halaso ahut abang nangli pusi. Monit apran damjui ke neli ningjedunlo. Ahoklo ningjedunde, apot ningjedunlo. Ante la ne keheno ma kepu ke. Halaso ahut invex, laso a-reserve phridak pulote apran damji ma monit atum. Teke ke biaso ladak nangpakoi hup hela. Methang methang area mate la patta kedo, methang patta dovek vek alongle aphelang along chedovet. La PGR VGR along dodedet ra methang alongle phelang. Dori han pupe ha methang alongle phelang kedo do atum adim chedodedet la PGR VGR along koi hup amonit atum aphan. phlung-et pute pini arni lason monit apran damji ma, kuno pakrung-et jo pen chebhong chingchek doji ma. Ave ke dei, laso apotsi neli halaso ahut ta CM Tuliram aphan kasorsa mate kasorsa pu asonlo kipudun alamthe la-anlo. Laso video along isi lo. Lapen avelo neli kaprek kipudun ke avelo. La-anchotlo. Anke kopilo ne keheno kedo, CM Tuliram aphan ne kipu kopilo keheno kedo ke. Ana nanglitum ta chinilo ke PGR, VGR along ke patai patai lo kachesong, setame non ta free thekthe. Halaso apotsi neli halaso video along ke kipudun. Ke non neliphan neli CM Tuliram aphan kerap kachohang pu pulo. Halaso ahut abang ke kasorsa, non abang ke kerap kachohang. Are bhai, kechokche along ke CM chini, EM chinilo. Nephan seta abang nangpupo kechokche along ke. Kalima. Ante alangli lamchak chipidet aphi PGR, VGR along kedo te ke kebi aso aphan free free det. Kopi apot dolo. Halaso apotsi neli ke kanang chedam, halaso ahut. Non neli ako kaprek video selam nang ma, selamle ke dei. Neli kaprek kaprek alam pen ne arbok thap do ma, ave ke dei. The ne hala PGR, VGR along lamthe si chiningjedunlo. Monit apran anta thangbak be ne ningjedunde dei. Hala monit apran damjui. Phangcho sangho aphan helium kero pen thilot. Halaso ahut nening kekang, bade nening aduk, nening kerengno pen longle phelang ajoine monit apran kedam nang pu. Halaso ajoine neli, ahoklo neli halaso video selamlo CM Tuliram Ronghang aphan. Nangli kechokche ajoine si amu ke Phangcho sangho ke apran damjuilo pu neli halaso ahut ekta video bonai. Laso video ne kebonai heno ma. Ante la inut banghini atum BJP along keklem atum, mate la inut banghini keme kachekrong atum neliphan comment nangpidun. Kerap ahut ke, kesung ahut ke kechohang. Joike ahut abang ke kasorsa. Kasorsa lo kipulo alamthe si ahok kalima ante la ne inutvet tong kepu ma laso alam ke. Te nangli hem apuri alam nephan longle phelang ajoine pen thilot pulote aplam. Reng-et er nephan thengbop aplam longle ajoine pen pote. Nangli kopilo nangning aduk kedo nangning kemathaji. Nangli ta lamthe si bak ke CM aphan sorsaji lapen puji nangli ta. Pupe pin chekhang thip ke ne. La nanghem apuri along ne bar leng thilot. Longle phelang ajoine pen ne. Nangli nangho chinghi phet do-unji ma. Do-un-e nangli seta. Ta laso ajoine pusi neli halaso ahut video selam chot. Thangbak be ne ingtondun thap ra re CM aphan. Chinilo bo. Asitin le ne kangtondun kali, lapen ang aboitin le neli kesorsadun ra ta kali. Chinilo bo. Lapen isi dolang Ambani lapen halaso alongle abuthak de. Ambani hala longle kejordet Ambani aphan. Ambani Adani atum aphan longle kejordet. Alamthe abuthak, lamthe si neli CM Tuliram aphan pudun. Longle kejordet ke itum Karbi atum ke nahok ta dodam thai avelo, methang longle phelang ke ili cherai nangpo. Lason longle kejorlok pulote chokchelo CM Doctor Tuliram Ronghang ta pudun. Halaso ahut ekta video keselam do. Neli profile check lapnon, nanglitum chinipo kopi koson ahut si neli CM aphan kasorsadun ma laman kepudun ma. Kesorsa kali lake neli ke. Kangton kangthiret, mahang har chile neli kehang kali. Lason kepudun chona. Dei, mahang har chini neli hang he, thangta la-an lapu lapu pupe. Seta ne kepudun ke ahoklo, hala longle phelang ajoine neli ningjedunlo, lapen PGR, VGR along, lata longle phelanglo, laso alam si neli ningjedun. Hini kethom ne video do, la-an neli pudun. Ante la hini kethom a-video le nanglitum theklongle. Kosonsi neli si la hospital medical along neli keso kechelang. Lason lason a-video ne kepost. Lahai neli nanglitum aphan nangpaklang. Lahai video theklongledet ma. Ke neli Karbi kali pu he. Ha? Nanglitum lason neliphan nangpudun. Neli kesung ahut nanglitum neliphan arla nangthandun. Kesung ahut kechohang. Are Karbi Anglong ahemphu alangli ke. Alangli kerap nangji abang lo. Nephan lason nangpudet le pu langding ken heno alangli. Alangphan kero ahut ta dopo, kasorsa ahut ta dopo. The alangli rat ahemphu penang. Ahut pen keropo, ahut pen sorsapo. Monit atum ke. Kesorsa-i alamthe neli ke akaprek alam ningjedunde, political alam ne the kali. The monit apran damjui duibar la Longle phelang ajoine pen apran kedam banghini, Timung asangho lapen Phangcho asangho longle ajoine pen apran damde. Laso ahut neli video bonailo. Lapen la longle kejor pu alamthe viral ahut, laso alamthe neli lamthe isi chepaklanglo, angchotlo. Neli kasorsa dun aret, athe tin a-meeting along alamthe neli endun pen ingtondun aret pu neli ave. Lasi matha pamenon, la monit kesung ahut lam nangchotorko dunri. Nanglitum ko-an Messenger along nang SMS nangpiji, ko-an ma number nanghangji, nangpiji, nang call non. Kopi koson alamsi nangtum neliphan nangbujai thekji, nangbujai non. Neli arjuji. Lapen nanglitum nephan dom nangpi, case nangpiji tangho, nangtheng lam tangho pu nangkether hedi. I don't care. Phere nok neli chinlo. Lale matha non. Neke nangkether tap na, nangkeputhap neke phere raji abang. Chematha non. Neli ahokpet pensi damji, ahokpet pensi klemji. Kechokche adim neli jongdunji, kechok adim neli chorodunji. Lam cholo monit aphan. Bye.